Yarın olacak mı bilmiyorum. Kuşlar yine ötecekler mi dallarda? Duyacak mıyım seher vakti bülbülün güle hasret şarkısını? Görebilecek miyim serçelerin akşam telaşını? Bir babanın telaşla akşam evine koşturmasını? Ya da duyabilecek miyim annelerin çocuklarına oyundan çağıran seslerini? Kokuları gelecek mi bana mutlu akşam sofralarının? Duyabilecek miyim evlerin birinden gelen mutlu çocuk haykırışlarını? Mutlu olabilecek miyim yine derin bir nefes gibi? Çekebilecek miyim içime sevdiğimin bana doğru bakışını? Hasrete alışılmıyor be canım. Yarınlar meçhule düştü artık. Ne de çok özlediklerim, ne de çok sarılmayı beklediklerim. Bulutların yağmurlarını, toprakların çiçeklerini kucaklamayı, sorgusuzca görebilecek miyim tüm bunları? Görebilecek miyim yarınları? Görebilecek miyim?